Katak daudaun ne'e parte husi Sekretaria Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana, SEATOU, hamutuk ho ekipa, inklui mós ho MOP, tun direta hodi hala'o hasobu ba iha valeta ne'ebé maka finalize ne'e halo entupidu ba iha aeroportu no halo bee inundasaun tama iha aeroportu laran. Tanba ne'e daudaun ne'e parte husi SEATOU tun direta hodi normaliza situasaun liuliu iha valeta ne'ebé maka daudaun ne'e hanesan sai preokupasaun ba iha aeroportu nian. Tanba ne'e ekipa husi SEATOU hamutuk ho MOP, inklui mós servisu hamutuk ho Anatel EP ne'ebé maka daudaun ne'e iha hela terrenu hodi servisu hamutuk ba halo alargamentu uitoan ba iha valeta kuak ne'ebé maka daudaun ne'e halo entupidu ba iha bee ne'ebé maka halo inundasaun. Tanba ne'e ita-boot sira atu hatene kle'an liután mai ita akompaña hamutuk iha ami-nia live streaming. Di'ak, maluk sira, ida-ne'e mak situasaun atuál iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Comoro Dili, ne'ebé maka ekipa SEATOU hamutuk ho MOP, inklui ho Anatel, ne'ebé maka hala'o servisu hamutuk hodi hala'o haluan tiha valeta ne'ebé maka finalize halo inundasaun ba iha aeroportu laran no daudaun ne'e sei Di'ak, maluk sira, ida-ne'e mak informasaun badak ne'ebé ami relata hela ba ita-boot sira iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Comoro Dili, husi ha'u Novai Magno Sefili Hikis ba estúdiu Televizaun Timor Post, Bebora, Dili.